Oh!
Jonah chapter 2, verse 10. Basifumana isifundo sethu bangcwele kuYona chapter 2 verse 10. uYehova wathetha nenhlanzi yamhlanzela uYona emhlabeni owomileyo. Amen. Wasimayisilela lokufunda kwezulayo ngoKristu Yesu. Amen. Apho bazalwana ngokufutshane basiyalaza libale. Amen. uYona uyothunywa eNiniva. Amen. Yena uyahamba uya eTalashishi. Wayengxaki zakhe ke eNiniva. Amen. Wayenezinto engazithandi ngeNiniva. Wayenezinto angazi-understandi ngeNiniva. Wabona ngathi iTalashishi le ingcono kuneNiniva. Amen. uYona ngathi wayenento ethi uThixo benibuzile uba andithume phi kunoba vele andithume nje. I wish ngoba uThixo umbuzile uba uYona ndingakuthuma phi bela umxelela iTalashishi ingcono kuneNiniva. Manje uThixo uyodecide. Wahamba ke uYona waya kule ndawo ayifunayo. uThixo uyamlanda. Xa emlanda uThixo uYona akamlandi ngoba ecingele Niniva. uThixo xa yalanda uYona akamlandi ngoba enewari ngeNiniva. Ngoba uba uThixo wayenewari ngeNiniva ecingele Niniva ngewavusa omnye umuntu uba makaye eNiniva athi asiyeke lihambe linguYona. Ngoba uThixo akaxakwanto angavusa noba ngubani ngexesha afuna ngalo. Kwa uYona nje belahleke bevuswe nguThixo so bengaphelanga abantu. uThixo bengamyeka uYona ahambe lento ayihambayo avuse omnye umuntu ayeNiniva. Ukuba uThixo wayekhathazekile ngeNiniva xa ilanda uYona, but uThixo xa ilanda uYona wayekhathazeke ngoYona hayi ngeNiniva. Umlanda uThixo uYona eworried ngaye uYona hayi ngeNiniva, because njengoba ndisithi uba wayeworried ngeNiniva ngewavusa omnye umuntu athuma omnye umuntu athi Yona man ndiyamyeka uYona ngeva, ndiyamyeka uYona kamameli, masimyeke mandivuse omnye umuntu ahamba ushumayela eNiniva. But uThixo wayenethethe enhlizweni yakhe uYona uzawufika thina eTalashishi nemessage yaseNiniva. Umlanda uThixo uYona ekhathazekile ngoYona ukuthi angikwazi umyeka uYona because lento ayiphetheyo ayiyo yabantu ayakubo. Angikwazi umyeka uYona yoba ordinary eTalashishi uthathwa kancinci eTalashishi ekubene phethi kwezinkulu ezingaka zaseNiniva. Because uba ngaye eTalashishi ngathi ngathi akananto kanti unento kodwa endaweni wrong. Now uThixo umlanda uYona nento athi Yona uba ndingakuyeka nemessage engaka, because lento ayiphetheyo yabantu bonke, lento nayo yabantu bonke, lento lapha kwayo umhlaba wonke. Awubizelwanga umhlaba wonke wena, ubizelwa abantu abathile. Unemessage yohlobo elithile labantu, unemessage yabantu abathile hayi yabantu bonke. And into uThixo angeke ayivuma uhambe nemessage uye ebantwini abangengobayo ngoba bazakuthatha kancane uphethe into ezinkulu. Wamlanda ngenkqwithelo. Now storm esisilanda uYona ayisostorm se-anger, sistorm sothando. Akamlanda uThixo uYona ngestorm ngoba ekwatile, umlanda ngoba emthanda. Ndizotsho nje loo nto namhlanje
wathi ukuthi ezinye izitoms ezizayo ebomini bakho asiphume ukukwateni kukaThixo, asiphume. UThixo kayilanda uyona kamlandela ukuyomphanisha, but umlandela ukumhlangula uba angabi yoba useless enini eTalashishi nemessage engaka. Inkqwithelo esibonakala engathi uzopanishwa kanti uzolanda. Kukhona inkqwithelo othi xa uzijongile uqonda uba noba uThixo undikwatele, akakukwatelanga uyakuthanda. Kukhona inkqwithelo ezingazange uzokuvithisa but esizokulanda ubungavithizeki. Now abantu ke bajonga izinto ngale ndlela ojonga ngayo ukuthi okay uyona wayideserve la nkqwithelo because wayiphikisene nentando kaThixo. Le nkqwithelo yayiyomlanda. Now kukhona inkqwithelo uthi xa zizise empilweni yakho kanti uzothetha nawe. But i-language, indlela uThixo athetha ngayo ungekho sebhowuthini ayifani nendlela athetha ngayo usebhowuthini. Xa ungekho sebhowuthini uthi yona hamba yeNinive, but xa usesebhowuthini utshintsha indlela okuthetha athethe ngesitomo. But eso storm eso isikukuthetha kaThixo, eso storm eso ayo-enga kaThixo, but indlela communicate ngayo nabantu abasebhowuthini. Ebhowuthini akathethi ngamaphuphu, uthetha ngenkqwithelo. Ebhowuthini akahambi khona bazalwane, nikhona bazalwane. Now into mali uyenze le ndlela ubumamele ngayo ethetha ubesebhowuthini, mamele ngayo naxa ithetha ngestorm. Uthi ngokukhwithiselayo uthi thetha Thixo ndimamele. Uthi ngokuhlakazelayo uthi thetha Thixo ndimamele. Uthi ngokuzinto zonakalayo uthi thetha Thixo ndimamele. Uthini umyalezo wakho kule meko? Thetha Thixo. Thetha Thixo. Ingxaki yakho wena ucimba uThixo usebenzisa indlela enye yokuthetha kwiiplatform ezingafani. Uyathetha emayikini xa ungaphandle kwebhodi, but xa usesebhotini eTalashishi uthetha ngokuqhuthela. Wena umvaxa ilapha but ndiyacela le ndlela ovutha ngayo xa ilapha naxa ithetha ngokuqhuthelo uyithi thetha Thixo ndimamele. Kulo mtshato endikuwo uhlakazeka kangaka thetha Thixo ndimamele. Uthini kule bhizinesi endikuyo intobalala kangaka? Uthini Thixo? Endangeka yeka uThixo desikufeyela. Because the message, our punishment, the message. Our punishment, the message. Our punishment, kuthetha nawe. But kuthetha kanjani uThixo ebhotini? Angivale ngale nto. Noma ngabe iTalashishi uyithanda kangakanani, awuphethanga nto zakho. Noma ngabe inhle kangakanani ayo yakho. Ayo yakho. Noba iNinive ikhohlakele kangakanani uphethe into zakho. Noba ikufuna uphethe into zakho. Italashishi ilungile. I-right Italashishi. I-comfortable Italashishi. Inobunewunewu Italashishi ebantwini abangaphethanga. Italashishi ayitreathi kahle wonke umuntu. Iproblem yakho wena usifanisa nabantu kodwa hayi man
iyabhideka umuntu obizweyo, Italashishi iyabhideka umuntu othwala izinto, Italashishi kuphatha kahle xa usongumzalwane wasungena kwi-calling baqala ukukudestroya khona phaya Italashishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Italashishi uThixo ngeke avume. Akavume. Haleluya. Italashishi noba idrive imoto enhle kangakanani ayo yakho. Ayo yakho noba inebusiness ezingakanani ayo yakho. Nikhona cawe. Sayithetha ngezilwimi Italashishi uthi rate rakapha shantapha akutsho ukuthi tshatanayo ayo yakho. Ingakuxaka sowuphakathi. Ayo yakho. Ayo yakho, ayo yakho. Endikayise kuhlukumeza ingqolanga, but ayo yakho. Xa ingasakuphathi kakuhle ingqolanga, ayo yakho. Ibaphatha kakuhle abantu abangenanto, ibaphatha kakuhle abantu abangathandazi, ibaphatha kakuhle abajayivayo, ibaphatha kakuhle abahamba ibhadi, but iyohluleka iphatha abathandazayo. Ayo yakho. Ayo yakho. Italashishi kufa kamnandi. Nikhona ngazwela. Italashishi kufa kamnandi. Xa uthetha ngama-holidays, haleluya, ukuthi kule exercise zawo yaphi, but womention revival iyabhideka, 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 iyabhideka. Iyabhideka nandiyisola ngoyisukelayo. Ayo yakho. Wathi uThixo ngeke ndivume ngoYona. Selwanile uYona. Wathi noba selwanile ngeke ndivume ngaye. Ininiva mayime kancinci ndisalenza lo, ngoba lo uzofe. Uzolinyazwa kukuba useless eTalashishi. Uba ucimba kubuhlungu, ukungaviwa eNiniva ngabantu bakhona uThixo akuthume kubo ungathandwa ngabo. Ubucimba kubuhlungu, bona uba kubuhlungu kanjani uba useless eTalashishi. Ndizothi namhlanje uThixo khathazekile la. Oluqhithelo luphuma elithandweni. Worried now. Jonga uThixo kodwa Nkosi yami uthi ufika liwuyona ilele. Ilele la nto mkumbini olahlekayo ilele. Because ungabacimba ngoba ucomfortable awulahleki. Ungabacimba ngoba kushusha awulahleki. Ungabacimba ngoba kumnandi akulahleki. Walala elahleka. Wafika uThixo. Wafika uThixo wadisturb ipeace yakhe. Kayona. Enetwethu uThixo yona kungcono ulala, kungcono uvuka ukhale ngoku uzolala kusasa kunoba ulale ngoku uzawukhala kusasa. Ngoba wangena kuyeka walala ngoku uzawukhala kusasa. Kungcono ndikukhalise ngoku ulale kusasa, ngoba yona ungalala endleleni eTalashishi but uyakulala eTalashishi. Kungamnandi endleleni eTalashishi but awuzubamnandi khona. Zothetha
abantu uThixo disturbe ipeace yabo. Abantu ufike uThixo kumnandi ekhaya, kumnandi emtshatweni, kumnandi kwibusiness ezodisturb ipeace yabo. Ndizothi leyo peace ibi-temporary. uThixo uyayibona uba isazawuphela ukhala inyembezi. Unento ethi khala ngoku nangesasa kunoba usibele ngoku kanti usazawukhala. Liyavala. Avala ngenxa yexesha uvukile. Nobe fithi kangakanani Italashishi yoya. Indlela yaseTalashishi yakho ayazi into yazi lanje ayazi into ayazi Italashishi mandelo xa inguwe yofuna umsebenzi kanti xa sefuna umsebenzi kuwe ibe ngathi ulala nabo before ayazi ayazi into ufuna umuntu osebenzayo hayi osebenzelwayo. Once wangena kwenye level kunabantu mfundisi abakuthanda xa udoma xa uba clever bakuzola. Bakhobela izandla ngobudoma. Waqala wavusa ivalue yakho kulapho baxabana nawe. Bakhobela izandla bethi indoda kaThixo besam-abuse. Bakhobela izandla bathi umuntu kaThixo once warealize ukuthi into ayiphethe inkulu kangakanani. Kulapho besikusola pride. Awusalawuleka, awusabizwanga, awusenathixo. Manvala ngaleni abantu ohamba nabo abayazi into thitha ngoba ungayicacisa kangakanani. Ngiyokuhlungu njengoba uthatha 5 years ba-explainela le vision onayo ngoba abantu angathatha 5 minutes bayive. Abantu 5 minutes bakugqibezelele futhi bathi uzawuhamba kade ngabakho. Jabula minyaka njalo saku-explain khona abantu abalindileyo khona abanikazi bayo
khona abantu abakathi wow ukade sihlele, khona abantu abakathi besilinde umntonje, khona abantu abakathi indoda kaThixo le, khona abantu abakathi hey lento iphethe yeye. Wow. Ngeke uThixo abeke into ezingaka avume ngoba yiyo sinezetalashi. Now ingxaki ke ngoba unengxakwana njengaba abantu ababekulomkhulu ukuthi xa kuvuka istorm uzama ulungisa izinto ezirong apha emkhumbini kanti akonto wrong emkhumbini direction wrong. Ukhupha izinto kwalapha impahla zexabiso ngaphandle because bacimba into erongo. Bacimba utuma zinto ongene nazo Italashishi wena ucimba into erongo nxabanisa ngabantwana ungene nabo emtshatweni abayangxaka abantwana eTalashishi. Khona apho bangathandwa khona, khona apho bangathathwa izandla, khona apho bangafundiswa khona, khona apho bangabona beyi-blessing khona. Understand why you jolela kanjola ndintombi. So the expectations are going to never so long they on the past year coach, but because money now, whatever now. Who call us what to say? He's started to be Italashishi.
iqiniso, ulahle nezinto ozodinga ku-future, ulahle nezinto ezisenhliziyweni yakho. Sozonela. But the problem is liar. The message on paper is leading where you be. Mampini. Kona bantu. Abazoyiva ungaphelanga ne-5 minutes. Kona bizofika ithini nakho. Kona bizofika ihlangana. Kona umuntu ongadingi umuntu perfect. Kodwa umuntu ofana nawe. Kona umuntu nathi nemini njengoba usithi aweke utshate nomuntu olimele kodwa ulimele ngifuna umuntu umuntu perfect awukho perfect. Andifuna intombi enabantwana. But unabo wena into. Ukho intombi yamoshwa nguwe kwa ifuma nawe. Uma uthatha isitina esiningi esilimele esihlephukileyo usihlanganisa nesingahlephukanga siba exposed esihlephukile. Kumele zihlephule zoyi-2. But njengoba ufuna ukuthi perfect ongekho perfect uyazi-expose. Asihlaza. That is why amadoda amasikha ufika ezobona nje ubhuti ebengenwe yintoni kule, because ubhuti uperfect wena ukho perfect. But babe kuthi wena ubhuti akekho perfect benizowuba. Amanxeba onawo nokungawavezanga emthini akwenza ube humble. Ayakuthoba because uthi xa sowubhaqelakhe ucinga ukumshawuta ube nento ethi uba ngabonelana. It's all we know, but what doesn't understanding kangaka? Never from the assume that what how do you know masculine? We are
uzodimba ukuthi makudlule. Asimele nayo sibona. Ngothondo lonke namhlanje. Thixo wabethu. Akakwata. Uyodlalwa ngawo eTalashishi nje. Uyojolelwa eTalashishi nje. Uyofika impama eTalashishi nje. Uyokhiyela endlini eTalashishi nemessage engaka. Wow. Andazi Bishop andiyazi andazi kusekwenzeke ngicela umthandazise khona idemon njalo xa ngathi uzoze ekhaya zolobola kuvela into engayazi ukuya Sayibeke ima kodwa isabuza uvela ingazi uba kwenzekile uyathanda phathazekile ukungangena Manvale ngale Italashishi good ekuphatheni kahle girlfriend but iyafela ukuphatha umfazi. Zomethemba njalo zomoya uzoni ho alisebe ucimba kubuhlungu ukungachati but yazawazi into kubuhlungu kakhulu uma sowuchatile lo muntu ochate naye enza ijoke izinto eziligugu kuyo umva bendini edlala ngezilwini nede raphasha ulinganisa wena ijoke izinto eziligugu Evusa nje kusela mase can I prophesy? Lethi ngamandla kuwe ikukuphila kuwe ibubomi kuwe ijoke kuwe waphinda ubuthumba kubuhlungu bawedwa buhlungu kakhulu uba kujoke ngezinto eziyimpilo sowunyekile ukhonza uzawuphinda kungumuthekise kwangaloo Siphakamiseni izandla zethu kuyo yonke le nto endiyithethileyo into ebendizoyitsho namhlanje ukuthi ayo-punishment ukhathazekile and the problem ayisizo
ushiyeke umkhumbu empty but uqhithele usekhona. Zozilahla itshomi zonke. Ayikho into ebuhlungu into yoba uthi xa ufika kwi-future ufika uxelele uba ngongantweni abantu abakuphushele kuloo future. Mandiphinde, ayikho into ebuhlungu into yoba uthi ufika kwi-future xa ufika udibana nabantu baloo future bathi kuthiwe ba-useless abantu ebebekuthwele endleleni eya kuloo future. Kuthiwa bakhatha. Yes, Lord Jesus. Cela ndivule umlomo wakho kulelo thina. uThixo bekuthuma kum namhlanje xanizo ngaphambili ngithandazane nawe.
Phuma umdinge ngekayibhukhe iflight ayisale se. Yes, man. Saluvula inhliziyo yakho akhona amandla. Akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla. Nathi lusibona sihamba ngaso waphiwe nguye. Nguye ophayo. Sikhona ngcono nalasinawo siwaphiwe nguye. Nawe uzakunikeza. Le direction oyithatha sike sayithatha nathi. Kodwa sinikeza amandla. Hey. Ngekavuma unyawo lwakho luthibeleke. Namhlanje uzakuvula indlebe ezikamoya bese sitoma ukwazi ukumfaka bakuthi. Haya la baba shata. In the name of Jesus. Oh yes. Yes, in the name of Jesus. This God is a good God, and He is so faithful and true. Yini Thixo uthetha kangaka? Nyane msulo. Baba, egameni likaJesu siyakubulela ngobomi bukamfundisi uTetese. Siyakubulela Nkosi. Siyakubonga Thixo wethu. Phinda Nkosi umgcwalise. Sibulela Nkosi nangothetha naye ngoba ke nale flight bendingaphinde ibhuke kanti uyathetha.